Na padum-padum droe sahabat Nabi memang lucu, ya. Ha, di antara laén Nuaiman. Ha, macam piasan Nuaiman sidroe. Ha. Geucok kaméng gob, geujak jok keu Nabi. Nabi teungoh weueh, teungoh seudeh Rasulullah. Geukalon lé Nuaiman Nabi teungoh seudeh, beudôh Nuaiman geumeugot cara untuk geujak hibur Nabi. Hana deuh cara laén, karena Nabi galak na kadang-kadang untuk ureuëng peukhém bi hadiah. Geubeudôh Nuaiman geucok keusimpulan geujak mita ateueh hadiah. Geujak keudeh bak pasai, bak pasai kaméng meunyoe bahasa tanyoe. Geungieng na ureuëng meukai kaméng inan. Geukalon na kaméng dua boh talagak-lagak. Mahai yum nyoe. Geubeudôh Nuaiman geujak meurumpok ngon po kaméng, geutanyong sapo kaméng nyoe. Kaméng lôn. Neupeubloe. Hai lôn mé keunoe lôn neupeubloe keuh. Padum yum. Ha, dubnoe, dubnoe, barangkadub jeuet. Nyoe kaméng nyoe kubloe keu lôn. Ha, iteupeue lé ureuëng Nuaiman na péng keuh. Kan cara neubloe droeneuh, ha? Ngon peue neubloe manök nyoe hana ngon bloe. Ilôn kujak bloe tok. Ilôn kupuwoe keu kaméng. Rasulullah geujak bloe kaméng dua boh geuyue ngieng nyang lagak. Teuma di antara kaméng nyang pat keu nyoe kaméng nyang paleng lagak lam kawan. Man lé ureuëng watée jideungoe Nabi yue bloe kaméng nyan ka bagah-bagah icok. Laba-laba lôn hana icok. Nyang beutôi ka bagah beutôi, pane na kumayang lôn. Man baroe ka mayang gob kan jih baroe uroe nyoe kon gohlom. Nah, nyoe uroe nyoe lôn hana kumayang, nyoe biet-biet oh. Ilôn meunyoe kumayang, mayang teuh meunyoe kon, kon. Yakin keu keudeh bak geupeugah. Ureuëng deungoe pih geuh nyan, yakin bak geudeungoe. Geujok ju kaméng. Geutanyong lé ureuëng po kaméng, "Man péng pat?" "Hai lôn jak bloe tok péng lé bak Nabi geulakée." Ilôn geujak cok, geujak mita. Ka lôn teumé pat, hai nyan Nabi, Nabi, hai Nabi, kupeugah bak Rasulullah droe Nabi. Mangkaya ureuëng teupeugah meunan. Kan pane kupeugah han kubi kacok ju. Ha, nyang ka meunan geucok kaméng lé Nuaiman geuhua. Geujak jok lé Nuaiman. "Ya Rasulullah, ha, nyoe pat na hadiah bak lôn ya Rasulullah keu droeneuh. Ha, kaméng dua boh talagak-lagak nyang kubi keu droeneuh." Seunang Rasulullah, neukheun bubé raya geulakée terima kasih lé Rasulullah. Ka seunang Nabi, beudôh Nuaiman geujak geulakée idin, geujak ju keu nyang pohon peureulée droe. Ya Nabi ka geungieng-ngieng kaméng nyan inan, ka lalée geungieng kaméng. Na siat ka trok po kaméng. Ha, "Assalamualaikum warahmatullahi." "Waalaikumsalam." "Oh, piôh, peue na pakat?" "Na pakat bacut Rasulullah." "Peue na pakat?" "Péng kaméng, ya Rasulullah." "Péng kaméng peue?" "Péng kaméng lôn." "Pat kaméng droeneuh?" "Nyan kaméng lôn, ya Rasulullah." "Kiban neupeugah nyoe kaméng droeneuh?" "Nyoe, Nuaiman bunoe geujak keudeh bak lôn, geupeugah lé Nuaiman, droeneuh neuyue bloe kaméng dua boh. Kaméng ka lheueh geucok geumé keunoe geujok bak droeneuh, man péng geulakée bak droeneuh." Geukeusuk talak Rasulullah. Hana beungéh geuh pih, lam até keu Rasulullah kai peulaku keu lom uroe nyoe. Ha, baroe na geupeulaku. Ha, dan hebat Nuaiman. Dengan dia melakukan hal demikian, ha, nyan na izin nyan. Ha? Ha, karena na izin, ha, geuhibur gobnyan Rasulullah sabe-sabe, Nabi pih meunyo hana gobnyan hana mangat. Ha, meunyo hana Nuaiman nyan Nabi nyan pih hana seumangat. Ha, geukira aju meunyo bahasa tanyoe keu radio brok. Ha, radio lheueh brok han sai patre, siaran Cina sabe-sabe. Ha, meutateupeue tan den peugah. Tapi watée meuninggai keu Nuaiman, neujak Rasulullah. Ha, watée Nuaiman meugah ka meuninggai, Nabi neujak trok bak kuburan. Teungoh ramé-ramé ureuëng bak kuburan, teumasok na nabi-nabi, ha, ka trok Mungkar Nangkir. Mungkar Nangkir lagée droe. Ha. Hai kiban lagée droe, lagée tugaih. Geubri saleuem lé Mungkar Nangkir, rayeuk geumeusu, lagée biasa rayeuk cit. Geupeugah lé Nuaiman, "Ma ureuëng laén dideungoe Rasulullah, kan deuh neudeungoe Rasulullah, pane na gaib Rasulullah, dumpeue deuh." Nyan neupeugah dalam kisah, kan dongeng nyan, asli. Teugeubri saleuem lé Mungkar Nangkir, geujaweueb lé Nuaiman, "Hai, bék raya-raya that neubri saleuem. Ineuk eu ateueh sawoe hai." Ha, Mungkar Nangkir lagée droe geuh nyan. Ha, watée geutanyong lé malaikat, "Man nabiyuka?" Kon geuseuôt lé Nuaiman, "Muhammadun nabiyyi." Watée geutanyong, "Man nabiyuka?" Geutunyok watée. Mai, trok ngon malaikat Mungkar Nakir geumayang, ya kah? Artinya, ata nyang gobnyan peubuet nyan, jeuet keu amai nyan, karena neupeuseunang até Rasulullah, Rasulullah teuka susah ngon gobnyan tukang hibur, tamong syeuruga. Ha, nyan sampai trok lam syeuruga kan singoh, lagée nyang buet. Ha, nyan nyang buet. Adak trok lam syeuruga singoh pakai-pakai Rasulullah. Ha, ubat kuboh, ha? Ha, ubat kuboh Rasulullah. Ha, paramé. Dan le kisah-kisah nyang lagée nyan.